Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you again. One love. Bye bye from Untouchable Mama. Hello, my brothers and sisters from Untouchable Mama. Una good morning, una good afternoon, una good evening. I wan talk about this lady wey dey for Holland, wey say, when people dey talk say she depressed. Really, depression, e dey. No be say e no dey. But you fit still try your best to come out for that problem, for that depression. You fit. Many people dey depressed, dem no know. But when dem go know, na help na dem need. Na help, no be say to mock dem or to laugh at dem. No be wetin easy, eh? If you no strong enough, if you get small problem, small problem, e go just carry you go depression side. Many people dey wey depressed, eh? But dem no dey know say dem depressed. Dem no know. Na who dey look am, who dey normal, na im go dey know say this person, you no dey normal. There is something wrong. But you wey dey depressed, you no know say you dey depressed. So this lady, I wan just give you na just little advice for me for you. For you to do that video, put am. Edo wey oma no kpai or when I'm here, because normally some people dey wey need help. Dem go say, dem go dey think say maybe na Facebook na be the best way make dem go take show up, make dem go take show dem need their help, make dem take tell people say dem need their help. The problem wey e dey say when you carry am come social media, when you carry am come social media, e go come be problem. Either dem go dey laugh you or dem go dey mock you. Either dem go dey laugh you or dem dey mock you, because some people dey, dem need help, but social media no be the best way. No be the best way at all. Who talk am say na the best way? That means you never even, you never ready, because wetin dem go do, dem no go help you, dem go laugh you. Dem go dey start to dey talk wetin no suppose to talk, because the lady talk am say she first dey depression, she first get depression before, so she come out for that depress wey she first pass through. So now, anything wey she do, her husband go just dey talk am say she dey depressed. Na normal thing, because oyibo na so dem dey do. You know say if you get small thing, dem go say make you go try, make you treat yourself. When you treat yourself, for you, you don treat yourself, you don dey okay. But when you just do little thing, dem go say na that thing na im come out again. So me, I believe say the woman no dey depressed now. Me, I believe say no dey depressed, because oyibo dem dey use to dey do that thing. Dem go say, okay, na your depression don still come back again. You know, because anything wey she do now, anything at all wey she do, dem must dey talk am say na that problem wey she first get before na im come out now. Because person na abroad we dey, person wey get depression, oyibo dem no dey give am children, lie lie, dem no give am, because you are not normal on your own. You understand? You get your problem, because dem no fit give you small, dem no fit give you your children make you dey with. As I understand, the lady, the children dey with her. No be say the children no dey with am, because na abroad we dey. Una know, even men, some men sef, dem still dey get depression. If dem just see say little thing, that is, you get that problem, wetin dem go just first do, if you get small children, na that one na dem go first pick, comot am for your side, because you are not normal. Because dem no fit leave pikin for you. You fit do anything. You fit do anything to that children. So first of all, dem just comot that children for your hand. So for me, my sister, if you get problem with your husband, Facebook no help you. Social media no dey there to help you. Me, I never see anybody wey dem don help, wey you bring problem come give, dem go really help you out. E no dey. Na only talky talky na we dey. Even me, I no fit help you. If you bring am come just now say, ah, my sister, see wetin I dey pass through. Wetin I fit tell you, I say make you try, make you meet doctor. I fit dey talk to you, because those people wey dem get this problem, dem need person wey dem go dey talk to, person wey dem go dey give dem. That is, you know, you go dey talk to them. You no just lock everything for inside your mind. Na im make am If person get problem, for here we dey talk am, we dey tell am, we dey talk am. Italian people go say, "Sfogati, sfogati, sfogati, non c'è problemi, sfogati." That is, make you talk am out. Everything wey you like, even though say you wan break plate, break am, because that thing wey dey with, wey dey under you, wey dey inside you, dem say make you bring everything out. Ehen, because all those people, they need people, they need person wey dem go dey talk with. Maybe because you know say person get problem, if you get problem, you put am for inside your body, inside your mind, you no talk am come out. E dey damage person. E still dey cause this depression, eh? E still dey cause am because you no dey see person wey you dey talk to. Na only you, and you get problem. That problem wey you get, you want make you talk am come out. Shame go dey catch you. You no know as you take talk am come out. You go just find person wey you know say no be wey who go carry am come social media for you o. Person wey you know say you go dey talk with, wey you go talk to, e go still dey give you, no, encouragement, go still dey tell you something. First of all, you need doctor. Na that one na be the number one. You need doctor, because if you no treat am, e dey cause other thing. E go cause you other thing. Ehen, if you just know say you come dey behave as one kind, anything before anything, you don, you know, your character don dey change. Wetin you suppose to do, go meet doctor. Na doctor na im go help you out. Then you go find somebody wey you go dey talk with. E get one video, one lady wey I watch, this Warri pikin. When she do, e get one video wey she do, say she first dey depressed. But she come out for that depression. She come out. Dem dey, no be say na something wey you no fit come out. You need people wey love you, person wey you go dey talk to, wey no go mock you, people wey go dey give you encouragement, and you need doctor also. Na those things na people need, no be social media. Dem go beat you, dem go carry you go the other side, dem go tell you everything. Even though dem even talk say maybe you go sleep with another man, na make your husband dey treat you bad. All those things, person wey get problem no need am, because you dey put fuel, you dey put fuel, na dey put fuel, fuel more and more. So because all this, dem no get their brain, na just to say, "Ah, make I just climb this thing, make I just from there fall down, make my life just finish." Na so dem dey think am. Dem no dey think am as other person wey im head dey okay. Their own na to just say bye bye to everybody. E dey happen. So all this to dey mock people, to dey tell am say na e good for you, go meet doctor, carry your cross, carry your this, that one no dey help. If you get wetin you wan fit help, yeah, na if na only talk, if na only to talk to am say, "My sister, no worry, everything go dey okay." Na only that one you fit talk. It's okay for them. It's okay for them. So social media, me I see am say no be where you go carry your matter come. You fit find person, one of person inside, say, "Okay, make you just call am, talk to am." No be wetin dem go bring come out, just e go dey talk to you. Only that one. But for me, social media na narrate na dem dey, because iyaje riawa riawa no. Me, I never see person wey carry matter come, dem help am, dem resolve the problem. E no dey. If you get depression, go meet doctor. Find person wey you with am go dey talk to. Na we dey call dialogue. We dey call am dialogue. Very important. You need am to get dialogue with person, even though say you no know the person, because you fit follow another person make friend wey you no even know at all. Una go dey talk, una go dey talk, una go dey talk. Before you know, because everything wey you pack put for inside yourself, you go come dey bring them out. You go come dey bring them out. You come dey sfogati, sfogati. You come bring everything out. Then before you know it, the depression don dey go, eh? E don dey go, because we are not all, we no be the same. No be something dey now wey go happen to somebody, go say, "Ah, if this thing happen to me, I no fit resist am." Na so you see another person, e go resist am, because we no be, na different different brain na we get. Something, some person go dey and go say, "Ah, if dem just tell me say maybe e mama, e lost e mama," e go say e go just from upstairs, go just jump, you know, and really go do am. Na wetin brain just still tell am make e do. So many things, we are not all, we are not the same. Na make am, if you see person wey get problem, no laugh am. If you get wetin you fit tell am, tell am. Tell am make e no worry. No be only you one dey this earth. No worry. We are with you. Because to dey mock am, you dey give am more problem. So my sister, for me, just stop that video wey you dey do. No do any video again. Find somebody wey you know say you fit dey follow dey talk. Una go dey talk, and if you know say the depression dey come back again, try to see doctor. Try to see am, because na problem na im dey cause am. Too much of stress. Some people dey, dem no know say dem get depression. Dem no know. How person go dey for life? You go from this live video go to another one. You no fit stay for one month say you no enter live video. That one no be depression? That one na still depression. But you no know. You dey think say you get, na power you get, na you know pass. Eh? There are many ways wey depression take dey come. Na so some go dey. If na just to dey buy something, buy something, na so e go go store. E must buy something. That one wetin e be, no be depressed? Na depressed o. There are many ways wey take dey come. Many ways na im take dey come. If you see something, if you no buy, e no go rest. If you see something, if you no buy am, na wahala. All that one na depression. So na different different way na depression take dey come. So if we see person wey get this kind of problem, not to dey laugh am or say na you know, na you sabi, na your husband run leave you. Something happen na im cause am. Eh? So my sister, na for my own, just for my own. So dem say who never go, e no know as e be. Many people wey don enter inside, wey don dey talk their story, like this Warri pikin. When I hear a video, I come say, "Oh God, see wetin happen." It can happen to anybody, anybody. It fit happen to anybody. But you no need to mock that person, you no need to laugh am, you no need to tell am say na e good for you. Who send you make you go marry white man? E fit still happen to black person wey marry black to black. Anybody at all, na e fit happen to. You no dey choose person wey e wan happen to. Na im, my brothers and sisters, just a little one, because if I dey see, no be say depression no dey exist, e dey exist. E dey exist. Na im make am, if you get problem, talk am out. I no say talk am out make you go narrate yourself for social media, because dem no go help you. Find somebody to talk with. You get friend, no put everything for inside. One day, one day you go explode. Na so e be, na e be like cellophane wey you go dey blow, blow, blow. When you go dey blow am, blow am, because you dey leave everything for inside your belle. You no dey talk am come out. One day, one day you go hear you make gbo. Depression don come. So na so, my brothers and sisters. Just a little one from Untouchable Mama. Remain blessed. I love you all. Abeg, if you get problem, no keep am. Find somebody wey you know say e no go laugh you. Eh? Talk to am. Because if you do video, take dey talk say, "See wetin Ogbalegbe dey do me, this and that." That Ogbalegbe, na dem first start to dey tell you say your depression don dey come, because you first get am. Because it's normal thing. Wetin you first get before, if you come dey behave one kind, dem go say na that thing na dey come back. So na so oyibo be. Oyibo na so dem be. So that is all, my brothers and sisters. So from Untouchable Mama, one love.